Belai no wanama singsa tai kirima singsa patimong. Tipra hasteni kerong raida busuk joratui tolago klaikha abo o mangflini bisingtino saimani thangkha. Thangdai lai thangjak horo. Horni damchar jorago Kishnokanto Kamini Radhapur PhD bisyo khobjangnai kaisa nukhungo achumcha samung sitra tangnai rongni kaisa bodol khorok ni chini saifeno kwbang o bodolo tongnai adongsong phaiui koroksa tiprasani nukhungo malkhungrok sobaimani ganagini bini nukhungrok sobai klangoi thango nukhungrok simiya bini nokni malik nobo haikeno butok khlai klangoi thango hini koktomo saimankha phiakeba sabo ongkha tai tamoni bagoi abo haike borongni nok huk malkhungrokno sobaina nakha sini malliya nokphangrok bo abono tui tabuk kaisa FIR khlaijagoi tongkha Radhapur PSO phiakeba tapusor joratoi o romjagyakho samung sida tangnairok khanainairi sini o koktomani bisingtui tamo saka o choprop jangnairok report Chumui TV Miano tangai samsia tangro ang musinia horni atta dige ani nogo akorum phaipiu emni 10-12 jona he borok ngana nogo akorum phaimani kani burei yak dukhumangkha ama angka anu sasapayo phaigedi baire hne anu sasapaimani kang nokhuya barbar yak soton borok anu ke nokhuri kang noklan noti dogo sojakda dogo phekjangno nok bising haibeta borok nogo habya dogo lamota ko hain taga tiging laikya nogo oti se phayugang nogo habinga kam hame salai ne inke borok sawa hamna nangya niyang lamo phas phadini chwan inke lamo to thanangele nok bisingo salai mamle jote ke kam hame ni sama se borok mania so ke om porkang an buribu besang tongo bo mana khaikya ma hiya ka jodi salanche phayuka ba salai nogo habi hin porte gan buringe wasa dagri so kom porkang kisa nogo hame khayang khalang ta ike nok khar botang kono nok ni obostha saimla tamkha buri borok yak rogo mani rok tile jakda mani amni ke helmet thobjang mangse borok amni ke mani le krei mani to tong kriya mo sia helmet thobjak ta sinia ta asang ta tangai rok ni noro haike haike na borok agi rogo kono mungsase kono ang ti to kelankari krei jeng borok bai to kono krei oma haite kono borok bai bu bulai mau krei kono bu krei oma hai norok nge tabo jemia amti pati mungni ti tini rogo Thana rogo thangi keso gring amti rok wanso to thakje ko thana rogo to dogan phe khongmane phunko khaitugune to ugu phe bu phe no bu phe hodata kharima phe no ko phe kharima phe mse an chap boku chibe ke no boku ka chap phai nano klutei boku ting ke din thaun bikulun bse sini tong ning borong tamni bagai bu phai ke kuno agi wala jar rok wala jabu kure kuno kure baba ya bu dusman bu kure kompang jabu kure tomosa mong khai jema ke bu amti dokulenya kobang ma bu kure ani ang phai bin bu bosajung phai bu phai yo bosajung ya bin bu tong boro khorobu sero mia je nungman ke tinjona bu baba ke nung ro phai tam rok nosto klailang khaba baj rok nosto khya tai nok rok nosto khya gari rok nosto khya tai bu ba khya tok ba khya tabu norke bongni ubari tam khlanya nai kes rok amti rok thana ni jamon holo ya ko tu go galong na naidra patang piting khna ka kang tama ne ongri phakya asu lakan doga sugu anang ka phatara tongmani ta phatari ya no ganti ongko kata tama ne phakmale langkan doga sugu bini helma bayro ma sri ki ok jagyange bar sa oi wa thawai buri la thir ka doga ki ok thaka tin chai ba kane abu sabo ko dekha doga sinma chi sinne ne ja chi buni chekla ngeno ka mu cha kor bo seka pa chakorok tei jakya ko chakor tei jak ko kiri tei jak kotama koloma gapur biya gola thakari helma bai aku kiri sime ola tai cha ku buhang tolani beseng nang bu phang asa kotama khotai saprago usputi rang nang kang usputi ta pusa saprang na purkai dagari ri hoka kang pora sao kona o ba sa tong na ma sala bon khung gan sei sau tarang thang khorok busuk phai borok ka or ko nukjak man khorok tam nukjago o ayang kotona busuk jan tong aba mu thangmali ya taya ko yang hamna nyu kang bung khang nugi emne ke sini da tongmai borok no bung khang nugo sini bang bung mai